Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi ad uqmeɣ gratin courgette, taxsayt. Teḥwiǧemt teddmemt arḍel n lbaṭaṭa, tgezmemt akka d imurṣuyen imecṭuḥen, ad t-teqlimt. Arḍel, ad teddmemt daɣen, ad teḥwiǧemt arḍel n tkurjiṭ. Aql-i zuzreɣ-as lemleḥ. Zuzreɣ-as lemleḥ, ǧǧiɣ-tt nnefṣ n ssaɛa, muqel aman i d-tefka. Aman-agi d imerẓuga, tura ad tt-slileɣ. Ad nkemmel yis mbeɛd. Tibṣelt ad tebḍuḍ akka d imurṣuyen akka k ilemmasen, mačči d imecṭaḥ. 150 gram ufermaǧ. Yakk yiwen umurṣu uyaziḍ, ad tessewwemt di la sauce blanche, ad teffeɣ-iyi-d nnefṣ ritla. Une sauce blanche, suqmemt tibṣelt tamecṭuḥt, ifelfel aberkan, lemleḥ, zzit, cwiṭ n lkemmun, cwiṭ n curcuma, yakk cwiṭ n gingembre. I la sauce blanche-agi ideg yeww waki. Ad tessefrurimt akka. Ad tazzlemt akkaki la sauce, nnefṣ ritla, mbeɛd ad tt-neḥwiǧ mbeɛd. Tura ad nebdu ad nesseww. Aql-i qmeɣ-d cwiṭaḥ n zzit deg umeqli, azal n tlata rebɛa n tjeɣlin. Ad d-qliɣ lebṣel. Lebṣel. Mliḥ. Ma yeqli lebṣel, ad teddmeḍ takurjiṭ, taxsayt-nni, ad tesneɣseḍ cwiṭ, akka azal n lkas, ad tesneɣseḍ, ad teǧǧeḍ deg idis, ad nuɣal ɣer-s mbeɛd. Ma d tayeḍ ad tt-id-teddmeḍ, ad teslileḍ si lemleḥ, teslili-tt mliḥ, tuqmeḍ ad teqli nettat lebṣel-agi. Ad tuqmeḍ cwiṭ n lemleḥ. Ad ternuḍ cwiṭ ifelfel aberkan. Wa ten-teqliḍ akka, di sin yid-sen. Tura sima ad teqli la courgette-agi akked lebṣel, ad ten-neǧǧ ad wwen. Ad miksiɣ waki, ad teddmemt amixeur, ad tesmiremt ɣer-s la sauce, la sauce-nni. Ad ternumt ɣer-s la courgette-nni d-nessenɣes akkenni, ad tmiksi, akka. Ad ternumt ɣer-s afermaǧ-nni i kent-nniɣ, akka. Ad ternumt ɣer-s deux yaourts nature. Voilà. Ad ten-tesmiremt yakk akka, ad ten-tmiksemt yakk. Ad ten-miksi yakk. Ad uɣaleɣ ɣur-wen. Aql-i miksiɣ la sauce-nni. Attah amek i d-teffeɣ. Ad tt-nesmir mbeɛd sufella le gratin-nneɣ. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ uyaziḍ-nni ad yeqli yid-s cwiṭ. Akka. Ad s-d-rnuɣ cwiya lmeɛdnus. Yettak lbenna n ddunit, yelha. Ččur d vitamines. Akka. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeww. Waḥed 5 minutes à 10 minutes, ad d-uɣaleɣ. Tura ad s-d-rnuɣ lbaṭaṭa-nni. Ad teqli daɣen cwiya yid-s. Ad tecreb kan cwiṭ lbenna-nni n lkismis. Ad ten-teqliḍ yakk akken cwiya, ad yekcem deg waki yakk. Iwakken ad teḥmu daɣen lbaṭaṭa, parce que qliɣ-tt qbel ad wwen wiki. Wa ad yekcem deg waya akka. Lbenna-nsen yakk ad temlil. Teǧǧa-t daɣen waḥed 5 minutes akka. Atan tura yeqli yakk. Ad teddmeḍ amul, ad t-id-tesmireḍ yakk akka. Ad tessɛedleḍ yakk. Ad as-ternuḍ yakk la sauce-nni mixée. Akka. Tessɛedleḍ yakk akkaki. Tura ad yeḍleq, ad teḍleq yakk la sauce akka, tekcem ar daxel. Ad tzuzreḍ afermaǧ râpé. Ad tegreḍ ɣer lfur tura. Ma ad d-yeww ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa le gratin. Ad wen-d-bḍuɣ amursu, ad twalim. Ad teẓrem, ssarameɣ ad tarḍem. Bnin mliḥ, mliḥ. Ad d-teffeɣ kra n rriḥa. Mẓen-itt. Atan tura ɛemmreɣ-d yiwen n uḥric akken ad twalimt. Ata. Il est moelleux, yelleɣs, ur yekkaw ara, bnin. Ça change, ad ibeddel bnadem asewwi n la courgette-agi, iwakken ad tt-ččen medden, warrac akked imeqqranen. Attan tura. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qmemt-iyi j'aime, abonnimt la chaîne-inu, iwakken ad wen-d-yaweḍ ujdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.